Vamos a cantar. ¿Qué hay en la caja? Yo quiero ver algo que Dios creó para mí. Rojo, amarillo, verde o azul, no importa que Él sea, lo hizo por ti. Estamos aprendiendo lo que Dios ha hecho por nosotros, algo especial para ti y para mí. ¿Ustedes quieren saber qué hay en la caja? ¿De qué color será lo que tenemos hoy en la caja? Vamos a abrir. Miren lo que tenemos acá. Aquí tenemos un laguito que vamos a poner aquí nuestro laguito. Y aquí tenemos unos animalitos, miren. ¿Ustedes saben qué animalitos son estos? ¿Cómo se llaman? Muy bien, es el sapo. El sapo vive en agua y también viven en la tierra. Les gusta saltar y chapotear cuando encuentran agua. A ellos les gusta la lluvia. Saltan muy felices cuando llueve. Los sapos comen insectos y pequeños bichitos. Así ayudan para que los jardines estén limpios. Tienen unos ojos grandes. Pueden mirar muy bien de día y de noche. ¿Ustedes saben cómo hacen los sapos? Crop, crop. Es algo chistoso escucharlos, ¿verdad? Es su manera de hablar con otros sapos. Empiezan su vida como huevos en el agua. Después se convierten en renacuajos y después son los sapitos. Tienen patas muy fuertes que les ayuda a saltar muy bien. ¿Has visto algunos sapitos? A veces cuando los vemos nos dan miedo, pero a algunos niños les gusta agarrar a los sapitos. Vamos a dar gracias a Dios por crear unos lindos sapitos.